tutuking programa, mituringan yang rated PG. Kailangan ing patnube at gabe ding pengari para karing kayanakan a manalbe. Divorce bill, aprobado na king panel king Kamara. Kongresistang menyubung keti, manwalang dapat pupusan ing mapanabusu at palyadung relasyun da reng misawa. LTO, megtakda king maximum prescribed rates kareng theoretical at practical driving courses kareng driving school. Antimo pakibat keng rereklamung gintong lisensya. Yearbook at graduation photo, ali kanu requirement kareng international travel, agpang king Bureau of Immigration, BI, megpaganaka kareng biaheru nung nanu ing dapat dalan ustung magbiahe. Obrang Babai Art Exhibit binuklat ning city government. Binida ing talentu at gelingan da reng babaing artist. Kabalen a cosmetic surgeon, memuklat aesthetic clinic king Pampanga. Pinuntu ing ulaga na lisensyadung doktor la reng gagawa kareng procedure king lupa at katawan. Mayap a oras, Pampanga, keng tabing mabilug a pwersa ning GNN TV 44 Pampanga. Babila reng makapanaun at lokal a istoryang dapat yung abalu. Kapamilatan ning garantisadung kumpletu ampong balansing impormasyun. O reni pu ring balitang mekalap kilub ning parminggu. Aku pu i Daniela Sanggalang at iti ing News Force Pampanga. Aprobado na king House panel ing divorce bill a manyubung na pupusan ing palyadu at mapanabusung relasyun da reng miasawa. Ayni ing balita nang Patricia Mamangun. Aprobado na ne ning House Committee on Population and Family Relations a pamuntukan nang Isabela Representative Ian Paul Dy ing panukalang batas a manyubung king diborsyu kareng misawa atyu na king palyadu at mapanabusung relasyun o pamiyabe. Samantala, tutuki ne iting pagdebatyan king plenaryu bang apasar king kadwa angga king katlu at pinal a pamamasa o reading bang niyapus ya kareng aliwa pang bansa ing Pilipinas at ipairal na mu naman ing absolute divorce keti. Inumpisan ne ing konstruksyun ning Legislative Building ning San Fernando a mitalakad king Heroes Hall compound. Kekatang silipan ing meging kaganapan king balitang iti. Bayu at mas maragul a Legislative Building ning Syudad San Fernando ing mitalakad king Heroes Hall compound. Ngening Lunes, March 20, pesinayan ing groundbreaking ceremony para king three-story infrastructure ning Sangguniang Panlungsod. Keti ya midatun ing opisina ning Vice Alkalde at reng opisina da reng miyembru ning City Council. Agpang kang Vice Mayor BJ Lagman, ing mesabing proyektu, penigobra ne ning House of Representatives, ning City Government, at ning Department of Public Works and Highways o DPWH. Ponduan ne iti ning national government, kapamilatan ning inisyatibu nang Pampanga Third District Representative at House Deputy Speaker Aurelio Dong Gonzales Jr. I Third District Board Member Micah Gonzales ing megsilbing tubud ning kayang tata at ning kongresista king mesabing seremonya. Layun na kanu ning bayung Legislative Building ing makapamie mas malawak a serbisyu kareng Fernandino at modernung workplace para king Legislative Department ning syudad. Samantala, pepayabut na namang Mayor Vilma Caluag, kapamilatan nang City Administrator Nelson Lingat, ing kapasalamatan kang Congressman Gonzales at kareng kasanmetung king proyektu a makatud king socially inclusive governance. Atyu la naman king groundbreaking ceremony dina City Councilors Brenz Gonzales, Ricky Hizon, Angel Wijangco, Dr. Aizel Marie Grace Macalino, ampong Reden Halili. Aku pu i Patricia Mamangun para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyu. Bang maging patas para karing mikibanding driving school at karing aplikante kukuang driver's license, pepalwal ne ning LTO ing maximum prescribed rates para karing theoretical at practical driving course. Ayni ing balita. Makasadya neng ipatupad ning Land Transportation Office o LTO king daratang a April 15 ing standard maximum rates da reng pribadong driving school kareng aplikante a kukuang lisensya king pamagmanehu. Lalam ning bayung utus, ing pekamatas a alaga a malyaring isingil ning private driving school para kareng theoretical driving course o TDC, angga yang alagang 1,000 pesos mu. Kabang tikdan ne man ing pekamatas a rate a malyaring isingil para king practical driving course o PDC king 2,500 pesos para king kukuang lisensyang ating Code A at A1. Anggang 4,000 pesos naman para king license code sa B, B1 at B2. At anggang 8,000 pesos naman para kareng heavy vehicles ating license code C o carrier of goods, kalupa ning truck ampong bus. Agpang kang LTO Chief JR Tugade, dinalan yang masiring pamanigaral ning Technical Working Group ing pamagpalwal standard rates a patas para kareng magbanding driving schools ampo kareng Pilipinong kukuang lisensya. Atatanda nang kinulait ya i Pampanga 4th District Congresswoman Ana York Bondoc Sagum king imbestigasyun dikil king matas a alaga ning pamanguang lisensya o inaus na niting gintong lisensya. Aku pu i Patricia Mamangun para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyu. Kekayu lang tabayanan ding mangapaling balita king pamagbalik ning News Force Pampanga. Yearbook at graduation photo, ali kanu requirement kareng international travel, agpang king Bureau of Immigration, BI. Migpaganaka kareng biaheru nung nanu ing dapat dalan ustung magbiahe. Obrang Babai Art Exhibit binuklat ning city government. Binida ing talentu at gelingan da reng babaing artist. Kabalen a cosmetic surgeon, memuklat aesthetic clinic king Pampanga. Pinuntu ing ulaga na lisensyadung doktor la reng gagawa kareng procedure king lupa at katawan. Babae ka, bumangon ka. Akayin ang sarili sa pag-abot ng iyong minimithi. Babae ka, taas noong manindigan sa iyong mga karapatan. Babae ka, labanan ang karahasan sa mga kababaihan. At sa laban na ito, kasama niyo po ang inyong lingkod, Vice Mayor Vicky Vega Cabigting ng Angeles City. Tandaan mo, kaibigan, babae ka, hindi babae lang. Maligayang pagbati sa lahat ng mga kababaihan sa mundo. Luid ya ing babaeng Kapampangan, Happy Women's Month! Babae, bumangon ka, palayain ang sarili, madilim na lumipas, harapin mo ang bukas nang may mababakas. Deni pa ring balitang Kapampangan. Maniwala i Vice President Sara Duterte na dapat la pang dagdagan reng mestra kareng pampublikung eskwela. Nung bakit, pakibaluan king report a ini. Agpang king Vice President Sara Duterte, a ya mu naman tatalakad Secretary ning Department of Education o DepEd, kailangan lang dagdagan reng talaturu karing pampublikung eskwela balang banua. Agpang kang Duterte, ing karagdagang mestra parti ya ning Basic Education Recovery Program. Dagdag ning pamuntuk ning DepEd na kabang arian pa ning ahensya ing kabilugang bilang da ring mestrang tanggapan para king daratang school year 2023 at 2024, apakisunduan ning departamento na magdagdag pang mestra balang banua. Minuna nang sinabi ning DepEd na ing kakulangan karing mestra, classroom, libro o textbook at aliwa pang gamit king pamag-aral, reng kabilang manimunang problemang arapan king sektor ning edukasyon. Inya naman reti kanu ring dapat tutukan at pakibatan. Papaganaka ning Bureau of Immigration o BI karing biaherung papunta karing international destinations na ali requirement ing yearbook at graduation photo. Ayni ing detalye. Mamasala na ngeni ning Bureau of Immigration o BI na e ya requirement king pamagbiahe abroad ing yearbook at graduation photos at maging ing diploma. Agpang kang BI spokesperson Dana Sandoval, kailangan mu kanung dalan da ring travelers ing karelang pasaporte, round trip ticket, visa kung applicable king bansang puntalan at aliwa pang supporting documents. Iti katuki ning mig-viral a kwentu ning metung a traveler a melakwan kanu king kayang flight pa Israel, uli ning makabang interview ning immigration officer at enyawaran ya pa kanu iting yearbook. Makanyan man, pegtanggulan namang Sandoval ing matigig a screening ning immigration karing outbound passengers. Depensa na, uli kanu ning kasu ning human trafficking ampong illegal recruitment. Magpaganaka ya naman karing magbiahe na dapat atyu na king immigration area 3 oras bayu ing karelang flight. Ginurantian nang BM Mylene Pineda kayabyab na taglus-taglus ing pamamie serbisyung medikal kareng Kapampangan kapamilatan ning medical mission ning karelang pamilya. Ayni ing report. Balaus yang dumurut kareng bara-barangay king Pampanga ing Pamilya Pineda Medical Mission bang miyampang healthcare services kareng Kapampangan. Yan ing ginarantian nang Board Member Mylene Pineda kayabyab king arapan da reng miyembru ning Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas o KBP Pampanga Chapter king Kapihan at Balitaan sa Pampanga inyang March 17 king Royce Hotel. Inisyatibu de reng pamilya Pineda ing mesabing medical mission nung nukarin gamit ing personal a pondo, mumunta la kareng eskwela at barangay bang midake libreng medical, dental, pediatric at ophthalmology services kareng memalen. Yung atin pong medical mission, umaabot na po sa 30,000 yung naseserbisyuhan po natin. Halo-halo po yun. Meron pong eye check-up, binigyan po natin ng salamin. Meron pong dental, meron din pong minor surgery, meron din pong mga nagpa-check-up po sa mga doktor. Yung ginagawa po ni nanay, yun po ang ni-replicate namin po magkakapatid. Yung programa niya po sa Kapitolyo, yung preventive healthcare. So, suporta po doon sa kanyang programa na sa sobrang dami po ng hindi nakapagpa-check-up nung panahon po ng pandemya. At syempre nga po, sabi nga po nila, uunahin na po nila yung pambili ng pagkain kesa po magpa-check-up. So, ngayon po, ginagawa po natin 'tong hindi lang basta libreng gamot, kung hindi, pinapa-blood test po natin sila. Kwentu ning board member, maragul ya kanu impluwensya ing kayang indang i Vice Governor Lilia Nanay Pineda king pamagbuo ning proyektu. Uling anak ya pa kanu iti, tutuki ne king kayang pengari bang manyaup kareng masakit a kabalen. Alam niyo po, bata pa lang po ako, nakakasama na po ako ni Nanay. Nung pa lang pong konsehal siya, nung mayor po siya ng bayan namin, para lang po makasama niya ako ng weekend o nung time na wala po akong pasok, hinahatak po ako ni Nanay sa mga medical mission niya po. Kaya ito pong medical mission po na ginagawa namin, parang parte na po ng buhay namin. Sabi ko nga, yung magandang example po na naumpisahan po ni Nanay, gusto po namin na tuloy-tuloy po ito. King salukuyan, maabut na la king 14 reng medical mission a merapat king lalawigan. Nung nukarin, maabut na la king migit 30,000 reng benepisyaryu keti. Marakal a estudyante ampong talaturu naman ing pepasalamat king proyektu ning libreng salamin a mamie libreng eye check-up at salamin mata para kareng magaral, talaturu, pengari at maging kareng non-teaching personnel. Bilang pamuntuk ning Committee on Education, Culture and Arts king Sangguniang Panlalawigan, dudurut ya i Board Member Maylin Pineda Cayabyab kareng eskwela bang pakiramdaman at pakibatan ing problemang arapan da reng manibala kareng eskwela kabilang na ing imprastruktura, covered courts, at reng kailangan da reng estudyante at aliwa pa. Samantala, makasadya ne mang marangkada ing Pamilya Pineda Medical Mission king syudad ning Mabalacat, Porac, Santo Tomas, Minalin, Mexico, Floridablanca, Sasmuan ampong Lubao. Kayantabe neng dudurut keti ning board member ing kapatad a i Lubao Mayor Esme Pineda. Aku pu i Patricia Mamangun para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyu. Kayagnan ning selebrasyun ning Women's Month, pesinayan ya king balen ning Porac ing Kasalan Bayan, nung nukarin kumpletu ing serbisyung inampang para kareng bride and groom. Ayni ing report. King selebrasyun ning National Women's Month ngening Marsu, pesinayan ne ning lokal a gubyernu ning Porac ing metung a Kasalan Bayan a genapan keti king Jose Songco Lapid Sports Complex inyang Biyernes, March 17. 33 paris la reng mikasal king pamanimuna nang Mayor Jaime Jing Capil. Espesyal ya ing sinadyang mass wedding uling ding bride and groom, libre na ing karelang wedding rings, cakes, sampaga, regalo, litrato, marriage application fees, at maging ing reception, pekibatan ning LGU. Ito po'y para mabigyan po ng magandang kasal at in-improve po natin ito para sa ikagaganda po ng at ikaayos po ng pagpapakasalang bayan po. Agpang kang Executive Assistant 4 Tricia Angeli Capil, pekapagsadya ne ing okasyun bang panandaman da reng kakasal ing espesyal dang aldo bilang opisyal a misawa at mabawas na ing kokorkulan dang gastus reti. Opo, from yung pag-aayos po ng marriage license nila, sa mga rings po nila, and also yung may pa-cake pa po kami and mga gifts for our couples. And of course, yung pagka-design and organize po ng ating venue, napaka-bongga po. Pighandaan mi ya po talaga, bantang pakit po ing lugud mi kareng memalen and ing serbisyong bayung Porac. Hands-on ya naman king preparasyun ing First Lady ning Porac a i Leni Capil, a ya mismu ing menibala king pamagpasanting ning venue. 11 a banua na lang miyabe dina Edwin at Karen de la Cruz. Inya naman, masuelu la reting opisyal na lang misawa lalam ning batas. Maraming salamat po kay Mayor. Unang-una. Kung hindi po dahil kay Mayor, hindi po kami makakasal ng legal. Kasanmetung la naman king mass wedding dina Vice Mayor Francis Budoy Tamayo at reng miyembru ning Sangguniang Bayan. Aku pu i Patricia Mamangun para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyu. Kaya kayu lang antabayanan ding mangapaling balita king pamagbalik ning News Force Pampanga. Babae ka, bumangon ka. Akayin ang sarili sa pag-abot ng iyong minimithi. Babae ka, taas noong manindigan sa iyong mga karapatan. Babae ka, labanan ang karahasan sa mga kababaihan. At sa laban na ito, kasama niyo po ang inyong lingkod, Vice Mayor Vicky Vega Kabigting ng Angeles City. Tandaan mo, kaibigan, babae ka, hindi babae lang. Maligayang pagbati sa lahat ng mga kababaihan sa mundo. Luid ya ing babaeng Kapampangan, Happy Women's Month! Babae, bumangon ka, palayain ang sarili, madilim na lumipas, harapin mo ang bukas nang may mababakas. Deni pa ring balitang Kapampangan. Susubung ya ngeni king Kamara ing pamamie aduang aldong paid menstrual leave para karing babaing empleyadu king pribadu at publikung sektor. Ayni ing detalye. Pinasa ya king Kamara ing panukalang batas a mamie aduang aldong bayad menstrual leave balang bulan para karing babaing empleyadu karing pribadu at publikung sektor. King House Bill 7758, binutu nang Gabriela Party List Representative Arlene Brosas, 45% anggang 95% da ring kababainan ing makaranas dysmenorrhea o pamanyakit pusun ustung ating regla. A makaapektu kanu iti king aldo-aldong obra. Papatupad na ing masabing batas king aliwang bansa kalupa ning Japan, South Korea, Taiwan ampong Indonesia. Inya mung milabas a Pebrero, ing Espanya ing mumunang European country a manampang three paid menstrual leave para karing babaing mag-obra. Keti king Pilipinas, pinasa na ning La Union Provincial Government ing Executive Order inyang 2022 a mamie menstruation privilege karing empleyadu ning provincial government nung nukarin malyari la karing mag-work from home arrangement ring babaing makaranas a painful menstruation. Bilang pamagkilala king gelingan at talentu da ring babaing artist, binuklat ne ning city government ing Obrang Babai Art Exhibit. Kaya katalang silipan reng artworks dareti king balita nang Patricia Mamangun. Binuklat ne ning Angeles City Government king pamanimuna nang Mayor Carmelo Pogi Lazatin Jr. ing visual art exhibit a Obrang Babai ngening March 20, 2023, king SM City Clark Event Center, king selebrasyun ning Women's Month. Kasanmetung la king proyektong iti ing SM City Clark Gender and Development Office ampong pamitipun king panyulung ning kalalangan at amanang kabiasnan Kapampangan. Mismung ing alkalde ing menimuna king opening ceremony ning exhibit a mamie pakamal king talentu at gelingan da reng kebabainan. Samantala, ready naman reng artist a mekiaduangan king art exhibit. Atatanda nang makipag-ugnayan ya i Mayor Lazatin kareng miyayaliwang mall king lalawigan bang miyampang libre at bulanang exhibit bang apagmaragul at ibida ing gawa da reng local artists ibat king syudad. Aku pu i Patricia Mamangun para king News Force Pampanga. Balitang tutu king balen, susuyu. Ginarantiya ning manibala ning Balibago Water Works kareng kayang consumers ing pamamie malinis a danum, pepasyag iti kayagnan ning Media Forum ning Pampanga Press Club. Ginarantiya ning Balibago Water Works System Incorporated o BWSI na balaus ing serbisyu ning pamamie malinis a danum kareng kayang consumers. Yan ing pepasyag nang BWSI General Manager Gabby De Vera kayagnan ning monthly media forum a News at Use ning Pampanga Press Club o PPC keti king Park Inn by Radisson Clark. Dinitalye na lang De Vera reng prosesung daralanan bayu ya miras ing danum kareng pibale-bale o kareng karelang consumers. We subject all our pumps, no? Lahat ng mga balon natin to we get samples every month and we subject them to bacteriological tests to see if they pass or not, no? And sa awa ng Diyos, pumapasa naman po lahat, no? And then every 6 months in the year, we also conduct PChem tests, so we can actually check for their level of satisfactory quality in terms of color, iron, manganese, no, all the minerals. Now, if there are complaints that are happening around the system, kaya makarinig kaming complaints sa isang customer, immediately po sa amin yan, sa aming job order system and customer service, it is redirected right away. Tambing damu naman kanung pakibatan reng concern da reng karelang consumers a mangailangan serbisyu kapamilatan ning pamanaus king karelang customer service department kareng balang opisina o branch ning mesabing water utility company. It is prompt. I am not saying perfect po siya, but ang maganda po sa aming commitment is very prompt, very proactive ng aming service. And ulitin ko po, we around the clock service kami. Our laborers, our service providers, our staff, on call po yan any time of day, no? Even at gabi. So that's why we're able to address all these smaller concerns bago po lumaki. Aktibu ya naman ing kumpanya kareng corporate social responsibility o CSR, kabilang na ing pamananaman king Angeles Watershed, kasan metung ing Abacan River and Angeles Watershed Advocacy Council Incorporated o RAWACI. 64 neng banua ing Balibago Water Works king water industry, nung nukarin atin yang 82 branches kareng 21 a probinsya king mabilug a bansa at 21 a probinsya king Pilipinas. At tuturing a metung kareng apat a pekamaragul a private water operators king bansa. Keti king Pampanga, mag-operate ing BWSI king Ciudad Angeles, Barangay Telabastagan king San Fernando, king Apalit, Arayat, Magalang, Minalin, Porac, San Luis, San Simon, Santa Ana, Santa Rita, ampong Santo Tomas. Aku pu i Patricia Mamangun para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyu. Reng kayanakan kareng aduang orphanage king syudad Mabalacat reng megsilbing benepisyaryu king proyektong Hot to Heart ning metung a pizza chain king bansa. Ayni ing balita. Miyayaliwang pamangan, diaper, gatas ampong aliwa pang gamit ing bitbit da reng opisyalis ning Pizza Hut North Region antimong regalu kareng kayanakan a lilingapan kareng aduang orphanage king syudad Mabalacat, ing Duyan ni Maria at ing Munting Tahanan ni Nazareth. Paralan ne kanu iti ning Pizza Hut na ipakit ing masabal kareng komunidad a mangailangan bilang parti ning karelang corporate social responsibility lalam ning proyektong Hut to Heart. Parang na-feel namin na apart from this is parang i-cascade namin sa lahat na there are orphanages na nearby na talagang kailangan ng tulong natin, especially yung mga less fortunate. And again, Duyan ni Maria, especially si ano, si Munting Tahanan kasi talagang wala talagang nagfa-fund sa kanila. Fulfilling tong araw na to kasi in our own little ways, nakatulong po kami. And we are expecting to go bigger sana soon. Sana i-allow ni Lord na mas makatulong pa kami. 48 lang anak reng sesesen keti king Duyan ni Maria, nung nukarin kerakalan kareng anak kareti reng inabandona o likwan da reng karelang pengari. Inya naman maragul la pasalamat reng manibala keti king saup a duduang ning mesabing pizza company. Kami ay nangangalaga sa mga kabataan natin na kung saan ay hindi pinalad sa kanilang mga magulang, naabandona ng kanilang mga magulang, at ang mga naulila. Malaking biyaya po ang maibibigay ng Pizza Hut kung mayroon kayong maibahagi sa amin, lalo na sa mga pangangailangan ng aming mga kabataan, lalo na sa usapin ng pagkain at damit at sa kanilang pangangailangan medikal. Pepasalamat na la man reng taga Munting Tahanan ni Nazareth kareng empleyado ning Pizza Hut king pepakit dang malasakit kareng kayanakang PWDs o persons with disabilities. Malaking pasasalamat po namin and hindi ko din po ine-expect na ganito po yung binigay po sa atin ng Pizza Hut. So, masayang-masaya po kami dito po in behalf po sa munting tahanan ng Nazareth po, dito po sa may Mabiga, Mabalacat, Pampanga po. Thank you po sa North Region, Hut to Heart Pizza po. Thank you po sa inyong lahat. Iti ing mumunang pamikatagun na bumisita ing Pizza Hut kareng mesabing orphanage at siniguradung isundu ing serbisyung pangkomunidad kareng mas mangailangan a sektor. Aku pu i Patricia Mamangun para king News Force Pampanga. Balitang tutu, king balen susuyu. Manatiling makatutuk king weekend edition ning News Force Pampanga. Babae ka, bumangon ka. Akayin ang sarili sa pag-abot ng iyong minimithi. Babae ka, taas noong manindigan sa iyong mga karapatan. Babae ka, labanan ang karahasan sa mga kababaihan. At sa laban na ito, kasama niyo po ang inyong lingkod, Vice Mayor Vicky Vega Kabigting ng Angeles City. Tandaan mo, kaibigan, babae ka, hindi babae lang. Maligayang pagbati sa lahat ng mga kababaihan sa mundo. Luid ya ing babaeng Kapampangan, Happy Women's Month! Babae, bumangon ka, palayain ang sarili, madilim na lumipas, harapin mo ang bukas nang may mababakas. Deni pa ring balitang Kapampangan. Para kareng kabalen a bisang magpa-enhance physical features o kaya naman bisang magpatilus arung kalupa da reng celebrities, makabuklat na ing Bioaesthetic Center king San Fernando a panibalan ning lisensyadung cosmetic surgeon. Aning balita. Real Doctor, Real Results. Yan ing babandera at pagmaragul a tagline ning Dr. MG Manalang Aesthetic Clinic, a bandi at panibalan ning lisensyadung cosmetic surgeon a i Dr. Melvin Gopez Manalang. Ngening Huwebes, March 23, opisyal yang pesinayan ing pamamuklat ning kayang mumunang aesthetic center keti king Pampanga. Bibida nang Dr. Manalang na rehistradu lang medical practitioners karas king cosmetic surgery reng gagawa kareng procedure da king klinika, magumpisa kareng non-invasive o non-surgical treatments, kalupa ning botox, fillers, threads, angga kareng major operations. First thing, pagmaragul tamu, itang mismung practice ku, itang training ku as a licensed doctor, specialized in cosmetic surgery. Ita talagang peka-offer ku karing kabalen tamu. Ali ko mu, pare-pareho aesthetic din, pare-pareho la gagawan. Pare-pareho la din gagawa. Kasi, nung buri mu, kunyari, sira ing cellphone mu, munta ka karetang tutung biasang gawang cellphone. Ali ka munta king, halimbawa, parlor na mag-manicure para pagawa ing cellphone mu. E naman kasi makanta ita. So, dapat, part pa rin ning healthcare ita. So, you should only entrust your safety and your, actually, your life. Kasi meron talaga, you could die from the worst complications. So, example, may bumarang ugat, nabulok, na-infect, whatever. Siyempre, kaming doctors, we trained very hard and long for those complications. Kasi lahat naman may risk eh. It depends on your training kung paano mo ma-address yung mga ganong concerns. Sabi na pin, pamagpalagu at pamagpasanting ing maralas a pekalayun da reng marakal a Pilipino. Inya naman, determinadu la reting magpa-enhance o magpabayu king karelang pisikal a itsura. Inya naman, dapat siguraduan da kanu reng kabalen na rehistradu o lisensyadu lang doktor reng gagawa keti. Panga-specialista na ning doktor, ya pung pekamaragul a bagay ita. Para pu safe, kasi itang peka number one, kaya mu number one priority mu, itang safety na nitang pasyente. Nung kanita, pasikretu ing pamagparitoke king lupa o katawan. Ngeni, tuturing ne iting flex kareng social media platform. Nung nukarin, makabuklat na la reng marakal a tau king pamagpa-enhance king katawan, antimong paralan ning karelang self-love at bang ma-boost lakwas ing self-confidence. Even parents, dati kokontra la karing anak da, ne? Ngeni, supportive na la. Actually, atin kung patients na imana pa talaga, imana tad kaya, mag-assist kaya, makanta. Kasi very supportive la. Kasi balu da naman e, nung munta la karing safe na facilities, na ma-assure tang safety na tang anak na, syempre, pagkatiwala ne. Because of social media talaga e. Kasi akakit mu na, ngeni, dati kasi mag-take kang picture, pa-print me, kaya mu mikakayabe, manakit. Ngeni, pag pinost me king social media, andyan buong mundo, apagmaragul mu na, ay, mesanting ku, melagu ku. Akit mu pa ding artista, ding celebrity. Minsan mag-aspire la ding anak na buri ku ring maging makanta. Lalu na detang kapareho ku, kanitang high school ku, ampong mag-aral ku. Ating mambuli kanaku because I don't look that attractive, makanyan. Kabilang kareng serbisyung yampang king Dr. MG Manalang Aesthetic Clinic reng glutathione shots, activated charcoal treatment, facials, atin mu namang brow lift, fox eye lift, M-Thread Light, non-surgical nose enhancement, maging rhinoplasty, liposuction, at marakal pang aliwang procedure. All-out support naman ing pepakit nang Mayor Vilma Caluag king pamamuklat ning bayung aesthetic clinic. So yun, nakakatuwa na maraming nag-i-invest dito sa City of San Fernando. It only shows na talagang successful ang City of San Fernando. Sa lahat po ng gustong magpa-enhance dyan, no? Wala na tayong problema dahil nandito na sa City of San Fernando ang bagong clinic ni Dr. Manalang. Makadatun ya ing klinika nang Dr. Manalang keti king ZMP Building, danen ning MacArthur Highway, Villa Corazon, Barangay San Agustin, City of San Fernando, Pampanga. Aku pu i Patricia Mamangun para king News Force Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyu. Pagselebran ne ning Metro Clark Waste Management Corporation ing kayang 20 banuang anibersaryu karas king Waste Management Service. Pakibaluan tamu ing planu ning kumpanya king report a ini. Pegselebran ne ning Metro Clark Waste Management Corporation o MCWMC ing kayang ka-20 banuang anibersaryu king larangan ning Waste Management Service ngening Biyernes, March 24, keti king Clark Hilton. Ing MCWMC ing operator ning pekamumuna at pekamodernu at advanced engineered sanitary landfill king bansa a makadatun king Clark Special Economic Zone king kalangitan king Capas, Tarlac. Gagamit ya iting state-of-the-art German technology, magumpisa king pamangolektang basura angga king prosesu ning disposal. Maabut la king migit 150 reng local government units king Central at Northern Luzon reng seserbisyuan ning Metro Clark. Kawani pa reng migit king libung industrial clients at aduang manimunang economic zones, ing Clark ampong Subic. Kumpletu la king okasyun reng manibala ning kumpanya a dina Rufo Colayco a tatalakad a Chief Executive Committee and Director, ing Technical Director at Chairman of the Board a i Holger Holst, at Executive Vice President Vicky Gaitos. Tinagun la king selebrasyun dina Albay Second District Congressman Joey Salceda at Usec Juan Miguel Cunha ning Department of Environment and Natural Resources o DENR. Kabang bisita la naman keti reng aliwa pang stakeholders ampong kapartner a local government units. Kilub ning 20 years, apatunayan na kanu ning MCWMC ing kayang professional waste management services, ali mu kareng seserbisyuang kliyente, bagkus maging kareng lokal a komunidad a maragul ing papil king karelang waste disposal service operations. Beginnings, as Mr. Colayco mentioned already in the beginning, it was not easy. Nobody in the Philippines were really thinking about waste management. Waste management was throwing the stuff behind the bushes, honestly. Sentru na mu naman ning programa ing pamagpakilala kareng plano karas king modernong pamagmandu king basura. Iti ing pamanalakad ning first of its kind integrated solid waste management system king mismung Kalangitan landfill site a magsilbing waste to energy facility. Kasanmetung king proyektong iti a magkaulagang 250 million US dollars ing Plambeck Emirates a panimalan nang Norbert Plambeck. Tuturing yang global leader king waste to energy development program ing mesabing kumpanya. Times change, the municipalities are more aware of waste management, of environmental issues, and so that's how our business thrived. And of course, we have to go to the next generation because we hear it already a little bit. Waste is increasing still, population is increasing, and we need to get space. And that for space, we have to reduce volume. Bibida ning Metro Clark Waste Management Corporation na ya ing magdili-diling sanitary landfill operator king bansa a ating multi-ISO certifications king management, environment compliance, and operational health and safety. Aku pu i Patricia Mamangun para king News Force Pampanga. Balitang tutu king balen, susuyu. Kekatamu namang kilalanan ing Kapampangan a sinambut bilang Miss Queen of the World 2023 king istorya nang Cheska Soliman. Meganap ing Coronation Night inyang March 18 king Hyatt Regency, Morristown, New Jersey, king USA. Asungkit ne mu naman diyos ding special awards a Queen of Fitness at Queen of Congeniality king mesabing pageant, nung nukarin 30 lang babai ibat miyayaliwang bansa ring milaban-laban. Ing Queen of the World pageant, magsilbi yang plataporma para karing kebabainan king United States at miyayaliwang bansa, ban ipakit ing leguan at kumpiyansa mapananuman edad at marital status. King question and answer portion ning kompetisyun, pegibatan ning kabalen a kandidata ing kayang istorya at bosis bang pasiknangan at itas la balor ring kebabainan. Behind every woman's success is a success for all of the women in the world. As your next Miss Queen of the World, I will be a queen of service, commitment, integrity. I will use my story and my voice to empower and uplift women from all over the world to believe that they too can make a change, that they too can live a successful life, and that this is not the end of their story. Thank you. E mu Pilipinas ing rerepresenta nang Rachel Diaz, nune ring Kapampangan at ning komunidad ning University of the Assumption, nung nukarin me-graduate yang junior high school anyang 1996. Patunayan na mu naman Rachel na higit pa king lagu ing agyu nang pagmaragul. King kayang pamanuknangan king New Jersey, pauli na king pamagkawang gawa na, mekatanggap ne namang mapilan a awards kalupa na ning New Jersey Congressional Award. At aku pu i Cheska Marie Soliman para king News Force Pampanga. Balitang tutu, king balen, susuyu. Panalakaran ning News and Public Affairs Team ning GNN TV 44 Pampanga ing adinan kayung matas a kalidad ning lokal a pamagbalita bilang panatang serbisyu kareng anggang Kapampangan. Aku pu i Daniela Sanggalang at iti ing News Force Pampanga. Balitang tutu king balen, susuyu. Babae ka, bumangon ka. Akayin ang sarili sa pag-abot ng iyong minimithi. Babae ka, taas noong manindigan sa iyong mga karapatan. Babae ka, labanan ang karahasan sa mga kababaihan. At sa laban na ito, kasama niyo po ang inyong lingkod, Vice Mayor Vicky Vega Cabigting ng Angeles City. Tandaan mo, kaibigan, babae ka, hindi babae lang. Maligayang pagbati sa lahat ng mga kababaihan sa mundo. Luid ye ing babaing Kapampangan, Happy Women's Month! Babae.